Panglima, peugah panglima, nanggroe ka ijok keu Jawa, peugah panglima mantong. Pane panglima lom. Kolong ka jeuet keu lamiet Jawa, baya tapeugah haba laén apa? Teungku Aceh meunyo hana itôb mi neutiek uyueb. Hana teuga hai corona. Ya, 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 ya. Apa meunyo hana teuga? Ureueng Aceh bèk lagèe lamiet Belanda katanya. Ya. Hana, hana. Ilong malam nyoe lôn peugah haba ngon ureueng droeneuh nyoe peukara masalah pengorbanan dan nyoe menyangkut dengan uroe keureubeuen. Bahkan Nabi Ibrahim rela gobnyan dengan geumeulumpoe gobnyan karena perintah Allah. Hah, geutegakkan nyang peurintah Allah nyan, meunan cit lagèe geutanyoe tateurimong peurintah Allah sebagai fardhu ain untuk perjuangan, tausi pencuri, tausi penjajah, tausi antek-antek jih. Bèk tapeurayek antek di Aceh nyang uroe nyoe, maka trép, trép merdeka bansa Aceh, tapi keureubeuen uroe nyoe hana soe boh yum, ruhueng dada-dada Teungku Abdullah Syafi'i, ruhueng dada bansa Aceh nyan, ka meulabu darah bansa bumoe Aceh nyan. Meunyoe beukheun, tuleueng bansa Aceh nyan ka jeuet tapageue Aceh. Dari padum boh penjajah nyang ka trok Aceh, mulai dari Portugis, Belanda, nyoe taulang-ulang that. Penjajah nyang ka trok. Jadi, meunan cit trok Belanda, trok Jepang, nyoe uroe nyoe ka trok Indonesia. Jadi, peukara perjuangan nyan jeulaih bagi bansa Aceh. Bèk taulang-ulang masalah ideologi uroe teupot. Kalau tapeutrang nyan, nan lôn di sinan nyan agama Allah nyoe akun lôn. Meunyo na jejak digital jih, jeuet lôn buka nyan. Jadi, peureulèe tategaskan bak bansa Aceh, bak bansa Aceh beuh, kon rakyat Aceh. Kadang Jawa cit ka itu, ka tujoh keturunan ka na Aceh. Meunan cit Cina. Cina ya rakyat Aceh cit. Walaupun KTP sipa-i, KTP, péng, bendera, mandum huköm jih nyan dipaksakan. Bèk gara-gara KTP, ka tapeugah hai ma droeneuh KTP nyan, peue urusan ngon KTP ngon bansa Aceh. Nyoe tategaskan lôn deungoe meunoe kan, nyan haba-haba buta peuteupat pribadi. Uroe nyoe nyang geupeugah lé Teungku Hasan, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, nyan almarhum Al-Syahid. Wali negara, beuh, kon wali nanggroe. Wali nanggroe nyan seutingkat ngon MAA keuh. Majelis Adat Aceh. Nyan hana jipeutupat nanggroe, jipeutupat propinsi dan ka jipajoh gaji bak Jawa. Nyoe kheun wali. Geutanyoe kan bansa lamiet, pakon nyoe kan paruh taulang-ulang uroe teupot. Meunyoe teuntra, meunyoe na meusumpah, na ikot sumpah. Bèk na ikot ureueng. Uroe nyoe hana panglima prang di Aceh nyan. Panglima lagèe Mualem mamandum nyan nyang ka geuhawa keu pangkat Jawa nyan jeuet ka jeuet keu antek Jawa. Neutu'oh peugah lagèe nyan? Neutu'oh teurimong bahasa jih? Pakon meucawa-cawa uroe teupot ka habéh jipeungeut lé Jawa ureueng Aceh. Habéh ka jeuet keu lamiet Jawa ureueng Aceh. Di Jawa nyan bansa teuka keunan. Nyang duda ngon darah bansa Aceh. Hah? Ya rampok nanggroe digantoe akidah, nyan Pancasila nyan kon agama, kon Quran nyan. Meunyoe na ureueng uroe nyoe han jeuet peugah, peukara neuduek dasar peujuangan Aceh, nyan kon bansa Aceh jih. Ma hana tapeusalah tanyoe sabab kon hakim lôn, kon polisi, kon jaksa. Tanyoe han jeuet beulagak tiga dimensi. Uroe nyoe bansa Aceh harus sadar bahwa ateueh nan bansa Aceh nyoe ureueng po Aceh, lagèe geutanyoe ureueng po rumoh na. Nyoe payah taulang bacut. Peukara tulak MoU nyan, MoU nyan hata hana propaganda lé boh keulompok bandit. Bandit Helsinki, CMI kheun Crisis Management Initiative, keutua jih nyang Martti Ahtisaari beukah Presiden Finlandia, uroe nyoe jih ka maté. Deungon darah bansa Aceh jih, iteumé piala Nobel jih. Deungon darah bansa Aceh ka jeuet keu proyek bagi jih. Ka ipeukaya droe lah basa gata. Meunan cit bandit-bandit Indonesia nyang diketuai oleh Hamid Awaludin, dipeurintah SBY uroe nyan ngon Jusuf Kalla. Awai SBY jih ka na gai deungon darah bansa Aceh. Bèk seumpat darah bansa Aceh dijadikan alat komersial politik bansa laén, bansa peunjajah. Meunan cit Gerakan Aceh Menyerah nyan, GAM Helsinki limong droe nyan, keupeulon tuboh ata-ata. Nyan uroe nyoe dimeududa ngon darah bansa Aceh. Dimeudeh ngon darah bansa Aceh, hana ié-u, hana ijak u blang, hana ijak u laôt. Dikelola darah bansa Aceh nyan beujeuet dimeudeh dan beujeuet bèk teubiet lé lam geudong brok nyan, nyan kheun lôn. Ya, seubeutôi jih ék moto nyan darah bansa Aceh. Ijép darah ipajoh, ipajoh peue kheun manyét bansa Aceh uroe nyoe. Pakon harôh tapeugah lagèe nyoe? Pakon harôh tapeugah? Pakon Soekarno jikheun Belanda nyan peunjajah? Pakon geutanyoe han jeuet takheun keu Soekarno nyan peunjajah dan cuco-cuco jih? Pakon? Aceh nyan peue ata na kongsi ngon Jawa? Hana. Hana hubungan, hana hubungan budaya, hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan demokrasi, hana urusan sapeue tanyoe. Di bansa teuka tikoh tameularô meusipak luwa. Pakon han jeuet? Meunyoe nyang haba-haba lagèe nyoe tapeugah nyang beungèh, berarti jih darah jih ka meujampu ngon antek peunjajah. Peue makna antek? Antek saboh bansa nyang seutia ngon bansa blah di laôt, hana seutia lé ngon bansa droe. Mulai gubernur sampai keuchik di Aceh nyan lumo nyoe keu wali. Dan teupeu lumo? Trok baék boh gob. Jadi, tho uroe nyoe ureuëng Aceh nyang ka pungo keu pangkat Jawa nyan antek peunjajah. Pakon jeuet peugah nyoe? Dak ba si Jokowi pih jeuet tapeugah. Hai Jokowi, pat gampông kah? Solo. Peue pesan kah Aceh? Ulôn presiden, presiden gampông droe keuh ka peutupat Aceh. Tah kan? Bèk lé ka timbak lôn, ka deungoe lé haba lôn. Meunyoe lagèe nyan jiteumimbak dan jipoh ureuëng Aceh, berarti jih bansa murka. Hana teuma bansa di donya nyoe jak poh gob. Uroe nyoe ka meuribèe ka ipoh ureuëng nyan, di Aceh nyan. Meuploh, meureutôh ribèe ka ipoh. Na soe tanggung jaweueb? Watèe tapeugah bacut keubeunaran nyoe hana han jideungoe. Nyoe gohlom lôn, ka iteumeunak meunoe keu Ayub. Ipeugah lôn pungo keu macam-macam. Tapi hana peukara nyan suplemen bagi lôn. Vitamin. Suplemen nyan bahasa Inggris. Bansa Aceh uroe nyoe bèk jeuet keu alat komersial politik bansa luwa. Seujarah Aceh uroe nyoe bèk jeuet keu alat propaganda gob, bèk jeuet keu alat imita péng ngon seujarah Aceh. Imita péng ngon seudati, imita péng ngon main bola. Ipeulalè bansa Aceh tu, main, aneuk muda ipeulalè ngon bola. Ureuëng di dayah ipeulalè ngon beuet. Ngon beuet juron teungku kupeugah nyoe jih. Hana lé peugah-peugah Jawa nyang salah. Meugeuteupeue pitan peujuangan kadang. Nyoe watèe tapeugah peue ikheun keu ulama. Peue ulama kiban peue makna ulama lé? Ulama nyan alim. Alim nyan na ureuëng na ileumèe, ileumèe peue? Ileumèe spiritual, religion bahasa Inggris. Ileumèe agama, ileumèe donya, ileumèe akhirat. Geuinvestasi di dunia Al-Quran nyan untuk tatamong lam syeuruga. Geupeurunoe fikih, geupeurunoe tauhid, usuluddin, tarbiyah, mantek. Supaya tanyoe tajaga nanggroe, tajaga agama, tajaga aneuk cucoe, teukon tameungon ngon Jawa nyan. Meunyoe na teungku-teungku ureuëng nyang ka meungon ngon Jawa jih antek peunjajah cit. Pakon jih takheun? Hana ilawan lé Jawa. Pakon? Hana ilawan lé. Nyang talawan nyoe sistem. Meunyoe Jawa jih jak muka bakso Aceh nyan jih hana peue-peue. Asai seulama diikuti hukum negara Aceh dan konstitusi negara Aceh dan institusi negara Aceh. Nyoe neupaham nyoe. Bèk 78 thon ka jih meudoda Jawa nyan di Aceh deungon beurbagai propaganda jih. Uroe nyoe neukalon, teuntra jih, polisi jih, huköm jih, beundera jih, mandum ata jih. Meunyoe na uroe nyoe peugah droe panglima, taseumah-seumah, peue jih taseumah. Seudangkan gubunur nyan, walaupun mantan dari GAM, nyan jih hana lé deungoe peurintah Aceh. Hana lé peurupat negara Aceh, ka peurupat provinsi Indonesia tidak. Aceh nyan ka peugah keu provinsi. Memang beundera nyan, nyan hikmah Allah nyan. Ha, hana izin Allah jipeuék, karena nyan beundera negara Aceh, ha, bèk jeuet keu beundera provinsi. Lôn doa uroe malam bèk jipeuék nyan. Ha? Ka trok bak Allah. Na telepon, ya. Jadi, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh arti jih kon geutanyoe tameudawa saboh bansa. Meunyoe bansa nyan mantong diikuti huköm negara Aceh, nyan bansa Aceh. Meunyoe bansa nyan ka diikuti huköm peunjajah, jih kon lé bansa Aceh walaupun lahé di Aceh. Sekalipun panglima jih barokon. Nyoe peureulèe garéh demarkasi peujuangan geuh. Demarcation of the, the cession of the keputusan, peujuangan lagèe nyan jih. Na aneuk meusumpah, meunyoe na aneuk meusumpah, geutanyoe nyoe nyang ka jeulaih. Bèk sumpah jeuet keu mainan. Bèk Quran nyan dipeubui Quran dipeurayeuk Pancasila. Ipeuduek Quran tu lé, ipeumulia Pancasila. Kan nyan keujadian uroe nyoe. Heh? Nanggroe dicok, agama dituka, akidah dituka, ureuëng dipoh soe nyang meulawan, mantong ipeumulia. Heh? Peue nyang jeuet keu masalah uroe nyoe? Nyang jeuet keu masalah karena ureuëng droeneuh nyang meudawa-dawa nyoe, nyoe geukheun hana istiqamah. Hana sesuai dengan tameusumpah, maka jidawa. Meunyoe taikuti huköm aturan Aceh, hana dawa. Geusabat lawan geutanyoe jeulaih, bansa luwa dan huköm gob. Geutanyoe ka meuribèe thon ka teudong Quran di sinan. Urusan tinggai dipiléh ureuëng, piléh Quran peue piléh Pancasila. Hana dawa. Meunyoe ka neupiléh Pancasila, berarti musoh bansa Aceh. Titik. Keupeue dawa? Meunyoe na uroe nyoe tapeugah gubunur dari GAM, hana GAM lé. GAM mantong arti jih, soe mantong nyang mantong peuteupat negara Aceh nyan peujuang Aceh, keu mujahid, mujahid Aceh. Maka ulama jameun, dayah jameun lahé geucetak nyan mujahid, mujahidin Aceh, teuntra fisabilillah Aceh. Watèe geupeujak peukheun peurintah Allah nyang geukheun peue? Jihad. Watèe maté geukheun syahid. Bak tapeujak fisabilillah. Untuk tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kan dek meucuca ngon darah bansa Aceh, jak peubloe gamba wali bak partai nyoe partai jih, sampai ka bak partai Gerindra pakai kafe kaya tipèk gamba wali. Maksud lôn ka wali nanggroe bah. Wali negara, Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Peue urusan nyan? Hana soe cegah uroe nyoe. Mandum ka jibayeue ngon 100.000 ka jibayeue ngon ija brok. Hai peue ija brok, sikrek ija krong. Peue bansa Aceh jibayeue ngon nyan? Peue jaweueng bansa Aceh nyan jituka ngon partai lokal? Peue jaweueb bansa Aceh nyan jituka, nanggroe Aceh nyan jituka ngon partai lokal, ngon wali nanggroe nyan, nyang seutingkat keupala dinas nyan? Hah? Peue darah bansa Aceh nyan jituka? Hana jeuet Teungku, nanggroe hana jeuet teutuka ngon gob. Hana jeuet teutuka peue nyang galak gob. Geutanyoe na prinsip di dalam peujuangan nyan. Pakon geutanyoe maté na indatu geutanyoe geupeucrok Belanda? Karena peurintah Allah. Untuk teulindungi, ma pakon ureueng hana item? Kon peukara hana item atau hana item. Karena geutanyoe jamaah nyang lom tadong nyoe dipeuhanco lé propaganda melalui lamiet-lamiet jih, melalui jaroe-jaroe gaki jih. Hah? Peukara teuhadang kiban hana teuhadang. Tetapi karena meunyoe, nyan keuseumpatan pencuri uroe nyoe di Mardoda di Aceh nyan. Ha? MoU nyan hana peureulée tapeutupat nyan, hana legalitas hukum jih. Ha? Hana ingkrah ikon lam bahasa Belanda. Dan nyang peutupat MoU nyan pih kon badan internasional atau United Nation atau PBB ikon, kon nyan. Meuyak peubangai bansa Aceh harôh seupôt. Hah? Kalau takheun na limong droe ka meunyeurah, bansa Aceh hana meunyeurah, teuntra hana meunyeurah. Cuma ureueng nyoe nyang seutôt nyan berarti salah droe. Hah? Limong droe nyang peugah propaganda nyan, geukheun bandit Helsinki, bandit sipahi dan bandit Aceh. Ipeutanggong jaweueb deungon Allah. Kon pribadi geutanyoe pih, meunyoe ka teudong Aceh singoh, huköm Aceh nyang peutupat nyan, kon pribadi lôn, kon pribadi ureueng droe. Meunyoe na teuntra Aceh dalam beukheun Komal nyoe, meunyoe peureulée teupeue, beuna kiban teuntra sipa-i diucap sumpah prajurit jih. Sapta marga jih, seutia Pancasila jih, meunan cit teuntra Aceh. Jadi, konsekuensi kheun hak keupeuntengan negara Aceh, keupeuntengan nasional Aceh nyoe leubeh peunteng daripada keupeuntengan pribadi. Bèk ya peutupat pribadi keunan, ulôn na kamoe prang soe yue neuh. Teuntra Aceh hana yue pasa dan hana soe jeuet pasa, pasti lagèe tanyoe tamong Islam. Islam nyan hana jeuet pasa ureueng, keuneuk tamong Islam tamong. Keuneuk tamong Aceh merdeka hana. Nyang keurelaan geutanyoe tanggung jaweueb moral geutanyoe, tanggung jaweueb darah geutanyoe, tanggung jaweueb keuturonan geutanyoe, tanggung jaweueb agama geutanyoe. Nyoe beuet abéh kitab, tapi meurumpok Jawa kaya cum jaroe. Galai jok moto brok saboh. Peugah tu ulama, peue ciri-ciri ulama? Kiban geukheun nyang geukheun, peukheun kriteria ulama. Kon ban kana dayah brok saboh hana ipeurintah lé Jawa geusujud nyan tak peugah ulama. Ulama nyan ureueng peudong, ureueng warisatul anbiya, ureueng peujak sunnah Rasul, ureueng peujak peurintah Allah. Keutika nanggroe uroe nyoe nanggroe dicok, na soe peutupat nyoe? Pakon tapeutupat pencuri manok? Pencuri nyang icok nanggroe hana tapeutupat. Ibeudôh awak Aceh dikeureuja dibantu penjajah laén. Nyan na hareuem gaji jih. Nyoe na soe peutupat? Hah? Nyan ka jeuet keu peugawée dum. Dibantu penjajah blah di laôt. Ateueh sistem Indonesia. Jeuet keu peugawée jih. Dibantu pencuri nyan. Ipajoh gaji dari pencuri nyan. Dicok soe-soe nanggroe geutanyoe. Soe lawan dipoh, timbak maté, ikheun makar. Kiban cara ikheun makar? Mendirikan nanggroe dalam nanggroe. Sementara jih ureueng teuka. Awaknyan nyang makar jak peudong nanggroe Indonesia dalam negara Aceh. Nyan ampông. Beudawa-dawa buta harôh seupôt. Dawa pribadi. Ureueng nyoe kon tacerita pribadi, hana pernah tacerita pribadi. Ureueng harôh teudong jamaah, picrok tikoh nyan, picrok pencuri nyan, picrok anté-anté jih. Supaya Aceh nyang gleh. Persoalan Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan. Meunyoe droeneuh ka neucerita kemerdekaan, berarti droeneuh ka merdeka. Sekalipun gohlom jeuet neujak haji, gohlom hidup seunang, tapi jiwa dan semangat droeneuh hana jeuet dikorbankan oleh berbagai propaganda ureueng-ureueng nyang ka seutôt Indonesia kheun anté-anté atau cuak-cuak jih. Nyoe beureh neupaham, beureh neumuphom. Bèk gohlom dirayu ka goyang. Tugaih syaitan, tugaih iblih cit ipeuhanco jamaah geutanyoe. Uroe nyoe di Aceh nyan na iblih gaki dua, na nyang meujanggot, na nyang meulimbot, na nyang meugamis, jih iblih cit setiap dibantu penjajah. Meunyoe geukheun kon iblih jih teutap ditegakkan amar ma'ruf nahi mungkar untuk dipeudong keulai kedaulatan dan sovereign state Aceh dan peue kalimah Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan kembali hukum Allah di Aceh nyan. Bèk na dua uroe nyoe di rumoh Islam, di meuseujid Islam, di dayah Islam. Di luwa ka Pancasila, icue tangen brok saboh ka ipeutupat lé sigob hukum gob, teupeu ata gob. Nyang uroe nyoe peureulèe geuteupeue lé bansa Aceh, seulama mantong na sipa-i di Aceh nyan, bèk neuharab ureueng Aceh nyan jeuet geupeujak Islam nyang kafah. Jeuet geupeujak deungon lagèe jameun tamadun Islam nyang teusebar keu seuluruh dunia sampai geutanyoe jeuet keukuatan Islam teubesar bak abad ke-15. Meusaboh geutanyoe, bersekutu geutanyoe deungon Islam Utsmaniyah di Turki. Ithèe lé Belanda, ithèe meusaboh dunia. Nyoe persoalan watèe saja Aceh nyoe, bèk neukira han merdeka. Kecuali antek-antek jih, peue-peue ureueng Aceh, ya peugah pajan merdeka Aceh. Geutanyoe ka merdeka, tugaih kemerdekaan geutanyoe tinggai tausé pencuri nyan. Bèk jak peugah droe jih, rumoh nyan ata jih. Jak peugah Aceh nyan ata jih. Bèk tatanyong, pat gampông kah? Probolinggo, pat Probolinggo? Purwokerto, pat Purwokerto, Jawa Tengah, peue buet keunoe kah? Oh, lôn tugaih, tugaih peue? Nyoe ka nanggroe kah, tapi jak woe, jak woe. Nyoe lôn peugah keu. Jak woe, jak woe, jak woe, jak woe. Hana soe kheun lé tanyong uroe nyoe. Meukarat-karat sôk bajèe labu ditipèk nyan pangkat bak dada ulèe bu kreueng tu macam-macam jak u Jawa, seumah-seumah Jawa. Watèe tapeugah nyoe beungèh. Pakon beungèh? Karena darah jih nyang ka darah riba, darah ka meujampu ngon darah hareuem tu nyan. Karena Indonesia ceumeucue meurampok. Papua meusaboh jih perampok. Wilayah itan, bu suku bangsa itan, teupeu itan. Nana meutuléh saja Pancasila dan dasar 45 iho mantong bumoe gob. Wilayah-wilayah gob. Dasar jih bekas jajahan Belanda. Belanda mantong hana sah teurimong jak jajah Nusantara nyoe. Peuleumo peukara Jawa ka jijajah karena hana lawan. Ketika bangsa Aceh nyan hana lawan bangsa luwa, berarti jih antek penjajah dan jih kon ureueng nyang sempurna di dalam kehidupan jih untuk dipertanggungjawab sebagai aneuk daripada ureueng teurimong amanah daripada indatu. Soe mantong bangsa Aceh nyang hana diteurimong amanah indatu jih diingkar kepada Allah dan jih dikhianati sejarah peradaban nenek moyang jih. Mubahasa jih lé. Uroe nyoe di rumoh sikula ka bahasa gob mandum. Berarti jih kon lé bangsa Aceh. Peue lom na kota-kota uroe nyoe Banda Aceh. Peue kota seubeutôi jih nyan? Nyoe tabandeng ngon Belanda cit uteuen nyan. Sapeue tan nyan. Nyoe di Jakarta na MRT, na monorail, na nyoe na jih transportasi jih leungkap mandum. Ureueng Aceh meunyo hana itangém brok payah geujak tapak. Hah, peue teuma? Ka primitif that udeb nyan. 7000 thon mundur nyan gara-gara itamong Soekarno nyan. Na neupaham tanyoe? Hah? Cina kalon nyan, Malaysia, Kuala Lumpur mantong berbanding jih. Kuala Lumpur jiôh tinggai ngon Aceh, nyan Kuala Lumpur Semenanjung Malaya sampai ke Deu Singapura nyan, kerajaan masih di bawah Kesultanan Tuanku, apa kheun, Iskandar Muda nyan. Nyan antara nan dapat geuduek putroe-putroe raja inong-inong raja tu, nyan di Taman Sari Banda Aceh. Iyup nyan karena perjalanan iyup tanoh berarti nyan dihapuskan nyan, dihabis lé penjajah-penjajah nyan trok Aceh. Sehingga kejayaan Aceh nyan bubek tinggai cit. Mandum tempat-tempat sejarahnya dipeuhabis. Na soe peusantoh uroe nyoe? Hana. Mandum ka meurasa droe ureueng Indonesia. Nyang khusus jih di kota-kota lé. Nyan inong-inong penjabat, nyang peue-peue penjabat, inong lamiet Jawa. Awak seumah-seumah Jawa. Han jeuet lé basa. Padahai gampông Intan Gading ma meureudu. Aneuk ka hana jeuet basa Aceh lé. Oh na ka marwah bangsa Aceh uroe nyoe. Di rumoh droe teuh ka dihina, hana jeuet peuroe ka dihina. Ka jikeulamiet gob. Ha, dicok meusolop-solop 365 uroe lam situ. Nyoe tu normal kheun 364 uroe. Nyoe thon ka pisai kheun 365 uroe. Siuroe icok nyan trok 50 triliun. Sedangkan APBD Aceh atau ikeu APBA, anggaran pendapatan belanja Aceh nyan, 13 triliun saja. Siteungoh uroe icok. Untuk sithon dibi eumpeuen lamiet jih kon keu ureueng Aceh, hana urusan ngon ureueng Aceh. Ha? 70% untuk biaya rutin ikheun. Belanja negara, ikheun penyelenggara negara sipa-i di Aceh nyan. Keu teuntara jih, keu polisi jih, keu pegawai jih, 30% ipeugét jalan, sili-sili jalan. Nyang 363 uroe teuma dipupung Pulo Jawa. Nampak mah? Nyan secara ekonomi, nyan secara politik, peuet boh pageue. Soe mantong ureueng Aceh nyang ka jeuet keu gubernur jih han jeuet plueng. Dan han jeuet peugah sapeue. Nyoe referensi jih. Ha, 18 droe ka gubernur di Aceh dari Abu Dhabi beureh jih. Kamoe punya ke, sampai uroe nyoe kan, thon nan, si Bustami kan, PJ. Han jeuet peugah sapeue dan awaknyan pih ka tunduk dan patuh di bawah hierarki kekuasaan Jakarta. Urusan lom ngon Aceh. Awaknyan ka iteurimong ka jeuet keu lamiet gob. Ipajoh gaji, ideungoe peurintah, kan hana urusan lé ngon Aceh kan. Ureueng-ureueng carông tapi han jeuet tapeugah sapeue, karena ka takeureuja bak gob lagèe geutanyoe keureuja bak keudè Cina. Jeuet teuatur Cina. Ipecat na. Maka hana iteubiet kalimat teunak bak ureueng-ureueng nyang ka jeuet keu lamiet nyan. Watèe icat lagèe lôn watèe meudawa-dawa pakai teubiet kalimat teunak, karena dia merasa ureueng po nanggroe. Ha, nyan beuneupham lé ureueng droeneuh. Jadi, nyan secara politik, peuet boh pageue, ikheun empat pilar. Dan empat pilar, Pancasila, Undang Dasar 45 jih. Ka, Bhinneka Tunggal Ika jih dan Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI harga mati. Horét muplueng lah. Kai pageue lam, nyoe keu lôn kai tamong lam tong ék nyan. Oh, na gubernur nyoe gak pemerintah, hana mungkin, impossible. Ha? Referendum kai tôp. Lheueh saja keujadian 31 Agustus 1999 di peukheun di Timor Leste. Keupeue lôn peugah strategi bak lôn, lôn hana cerita strategi lam koma lagèe nyoe. Lôn cerita nyoe mental dan spiritual ureueng Aceh nyoe bèk jeuet keu mental bangsa lom nyoe. Droeneuh ureueng po rumoh, droeneuh ureueng po nanggroe. Watèe peugah haba meumeuhi ureueng po bacut. Ilôn peurintah panglima, keu nyoe yue pajoh èk lé panglima, pajoh èk man. Karena panglima uroe nyoe kai meu'en, kai peugleh tueng èk. Beudôh droeneuh peugleh tueng èk nyan lom. Nyan mandum bakat-bakat panglima atau peukeu di kabupaten, di provinsi uroe nyoe, nyang di Banda Aceh ataupun di daerah kabupaten 23, kabupaten kota dan madya, kota madya 15, 18 boh kabupaten. Meunyoe na beukah teuntra GAM nyang ka dikeureuja uroe nyoe awai keu pangkat nyan, nyan tamong lam tueng èk, jak peugleh tueng èk jih. Hana mungken jitamong lam tueng èk, peugleh tueng èk, teutap labu bajèe ngon èk. Gampông. Beudôh teuntra-teuntra biasa, nyak pajoh, nyak teutap panglima nyan, nyak pajoh èk lom. Ka lagèe nyan cara seumiké. Geutanyoe na tueng droe, tueng èk nyan sipak upaya atau di laôt. Gampông mah. Lôn kalon hana nyang jeulaih peugah haba teuntang ideology of Aceh, atau sovereign state of Aceh, atau kepentingan nasional Aceh. National of interest of Aceh. Peue geupeugah lé wali? Hana arti geutanyoe kaya raya secara pribadi meunyoe geutanyoe hana tapeukong kepentingan nasional Aceh, ke sovereign state of Aceh. Han keupeue kaya ureueng Aceh? Cuma pribadi jih mantong. Tapi tanyoe hana kaya tameunanggroe teuh. Ha? Hana dermawan bansa Aceh untuk tapeutheun nanggroe teuh. Nanggroe nyang kana ka gadôh ikheun. Raja nyang kana ka gadôh. Timor Leste kon wilayah, hana asal usul negara di Timor Leste nyan. Nyan daerah nyang ditinggalkan lé Portugal. Pakon ka jeuet keu nanggroe? Singapura hana beukah nanggroe kana. Pakon ka jeuet keu nanggroe? Geutanyoe beukah raja 44 droe raja Kesultanan Islam. Ha? Deungon luar biasa, uroe nyoe ka payah taraheueng geutanyoe, ka jeuet keu migran u keudeh u Malaya, ka tagantung pisang brok bak keudè Melayu, nyang inong-inong ka jeuet keu kuli, tamong ikot TKW. Peue hi ka bansa Aceh uroe nyoe? Ha? Oleh secara sistemik, kan, secara sistematik dipeugasien bansa Aceh, supaya bèk jeuet talawan jih. Oh, takheun na kaya padum droe lam miet jih, nyan beu papa, beu salah-salah idrop, maka lé teubukti kan. Maka peue geukheun lé Teungku Chik Plieng, peutuah Teungku Chik Plieng. Sibarangkasoe mantong bansa Aceh dipeurayeuk lé bansa peunjajah akan dihina lé bansa peunjajah. Bèk na harab, ka lheueh geupeulaku lé Abu Dobreh, kiban geumeuseutia, tapi dihina kan? Yusuf Muda Dalam, Markam Jaya. Kiban? Hebat-hebat mandum ureueng nyan. Peue lom referensi uroe nyoe. Han jeuet tameuseutia jih ngon peunjajah. Hana urusan jih jak peuteupat nanggroe geutanyoe. Jak rampok na, jak jarah na harta buet geutanyoe. Ipuwoe nanggroe droe. Óh lheueh dikirém lom mandum transmigrasi keudeh. Ka habéh teuh. Lheueh dicok tanoh, dicok dumpeue, beudôh geutanyoe taseumah ureueng ikot nyan. Jadi, bèk le that lôn cerita, poin jih uroe nyoe. Peue nyang harôh takalon, peue peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh sehingga ureueng Aceh jiijajah ka 78 thon. Peunyakét jih nyan nyang balum phon. Na fanatik buta di kalangan GAM, nyoe that hana that le lé. Gara-gara ka tapeugah, tapeugah, tapeugah. Ka, tapi na fanatik buta masyarakat awam, masyarakat umum terhadap tempat-tempat sakral ikheun. Peue tempat sakral nyan? Tempat dayah. Karena ureueng han jeuet kheun-kheun keu teungku. Teungku nyan hana geuteupeue masalah perjuangan ni kan. Na geuteupeue hafai kitab, seumeubeuet, hana urusan teupeue geuh. Kitab. Ha? Nyan beuneuteupeu lé droeneuh, nyan dimanfaatkan lé penjajah supaya dilindungi ureueng-ureueng dayah, dilindungi teungku-teungku nyoe, bèk peugah merdeka. Persis lagèe jameun Belanda jameun. Ibeudôh si Christian Husnul Kurs nyoe nyan, ijak beuet keudeh u Arab 8 thon. Iteurimong treuk. Ipeutat ditaklukkan ureueng Aceh nyang militan, militansi ikheun. Patriotisme bansa Aceh melalui ukhuwah Islamiyah. Melalui teungku-teungku dayah. Teungku dayah jameun geucetak tentara fisabilillah. Uroe nyoe na icetak tentara fisabilillah di dayah ka 78 thon. Tunyok balong that. Nyoe kon lôn bahwa lôn hana galak keu Teungku Hidayah, tapi lôn meutanyong, na hana lahé fisabilillah, apa keu mujahid, mujahidin, tentara-tentara fisabilillah lagèe awak Hamas uroe nyoe. Awak Hamas tiep uroe dicetak nyan untuk dilawan penjajah Israel nyan nyang na di. Dan kelebihan bangsa Palestin hana iteurimong didikan dan pendidikan bangsa Israel. Uroe nyoe rumoh sikula umum di dayah mandum dikontrol lé penjajah. Nyan na leumoh bangsa Aceh. Nyoe keuh nyoe peureulèe takalon, peue keuleumahan bangsa Aceh sehingga trép merdeka. Nyang geukheun fanatik buta ikheun. Apa fanatik buta? Bèk kheun keu teungku, teungku nyang geuteupeue droe geutan. Kan peukara kheun nyoe peureulèe takoreksi pat uroe nyoe keuleumahan bangsa Aceh. Di sinan keuh peureulèe tanyoe Takoreksi lagèe tanyoe jak u blang. Pakon ie, lheueh tapeuék ie ateueng luhung, ateueng luhung. Tapi na iculek ni tikoh. Maka na permainan tikoh ateueng luhung. Meunan cit di Aceh uroe nyoe na permainan tikoh di Aceh nyan. Tho jaroe gaki jih. Mulai gubernur sampai keuchik nyan jaroe gaki jih. Peugawée jih, teuntra jih, walaupun ureueng Aceh. Nyan tikoh nyan kheun lôn. Tikoh keu ateueng, watèe tapeuék ie, lhok, bukon hai hantai dang ie. Jadi, cerah, peunela geutanyoe. Tampông nyoe. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, tetap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gèt, ilôn hana trép watèe. Salam. Nyoe ka sijeuem teungoh lôn inoe, meusian nam teumé buka mic. Gèt. Terima kasih. Lanjut lom telepon. Peugah aju. Terima kasih Bang Fadlun. Luar biasa orasi jih kan. Cuma lôn kalon Bang. Nyoe na padub-padub boh poin dak nyoe jeuet lôn catat. Yang pertama lôn eu beda kampanye dan doktrin nyang Bang Fadlun ba dengan wali. Lôn jeuet lôn kheun beda karena lôn mubaca cit. Karena umu pih ka 50 kan. Wali ketika ulama-ulama geupakat meudong sajan wali, hana mandum ulama setuju. Hana mandum ulama setuju. Tapi, wali geumita cara untuk geuseumiboh supaya ulama nyan beusajan wali. Nyan nyang geuphon. Dalam perjalanan wali, wali kon ureueng bangai, dan wali meuhubong ngon Daud Beureueh. Aceh nyoe kon ijak Indonesia, icok ijak jajah lagèe Belanda jak kon. Aceh nyoe irayu, icake, ipeungeut lé Indonesia. Sehingga Daud Beureueh geujok ateueh nan Aceh. Nah, ketika tacék meusaboh sejarah dan mamandum pat talok referensi, wali hana tom tadeungoe geupeukafé atau gak teunak-teunak atau geukheun-kheun nyang macam-macam keu Daud Beureueh. Hana tateumé referensi nyan. Nyan padahai meunyoe taneuk peugah lagèe droen peugah, musoh nyang paleng rayeuk meunyoe ureueng uroe nyoe ureueng ikot keuadaan, meunyoe Daud Beureueh ureueng nyang peujok. Tapi toh wali keu ureueng peujok mantong taeu hana geuseurang. Nyan poin keudua jih. Nyang keulhèe meunyangkot deungon gaji ureueng nyang na keureuja di Aceh nyoe jinoe, berarti asai meusangkot keureuja ngon neugara ka hareuem lah tapajoh kan. Tapi lôn lakèe meu'ah, lôn leubeh lôn deungoe haba gurèe lôn. Karena nyan kon bideung Aceh Merdeka nyan. Nyan peukara huköm agama kon awak Aceh Merdeka nyang peutrang huköm nyan. Nyan bah tadikok ulama mantong. Bèk geutanyoe cok peunutoh ureueng agama lah. Beuhayeue that-that wali, wali sang hana geutantang ulama. Kemudian, ilôn pih hireuen lôn cit, maksud jih Bang Fadlun seharus jih kan di luwa nanggroe agak mudah bacut berkomunikasi. Apalagi kan ka sering u luwa. Peu kheueh kalimat-kalimat nyoe nyang ka neupeuteubiet bak aneuk bansa nyang kadang-kadang iteupeue seujarah deungon baca dan ideungoe-deungoe? Peu kheueh kalimat nyoe na tom neupeutroh bak aneuk wali nyang langsong harôh meutanggong jaweueb ateueh buet yah geuh? Uroe nyoe kamoe di Aceh nyoe, ureueng droeneuh mandum, mandum tasiboh wali. Teuma di Teungku Karim, yah kandong geuh, aneuk geuh seumata wayang. Peu kheueh na neulakèe tanggong jaweueb bak aneuk geuh nyan ateueh peue nyang ka geupeulaku lé ayah nyang seharôh jih geuwariskan? Nyan peutanyaan seulanjut jih kan. Kemudian, lôn pike ulama-ulama nyang na di Aceh nyoe uroe nyoe, dayah-dayah nyang na di Aceh, hana ipeurunoe teuntang Aceh Merdeka. Adak Pancasila pih hana ipeurunoe. Hana cit. Meunyoe dayah-dayah modern, watèe bak sikula jih, lam dayah jih teutap ileumèe agama. Meunan sang nyang lôn teupeue. Óh lheueh nyan, keutika geutanyoe tatuntut dayah supaya dayah nyan beuipeulahé mujahidin-mujahidin Aceh, maka seuharôh jih ureueng nyang punya ideologi Aceh Merdeka, nyoe ureueng nyoe nyang harôh jak satöh. Jak satöh dayah, pimpinan-pimpinan dayah, meurapat ngon pimpinan-pimpinan dayah. Keupeue? Supaya nak jeuet tapeutamong ideologi. Jadi, keutika ureueng nyan hana geupeubuet, hana payah taprang ureueng nyan. Karena ketika datang, meutamah lawan. Nyoe bèk sampai singoh meunoe maksud jih. Ketika kana peuluwang taneuk peubuet Aceh Merdeka, nyoe malah ureueng-ureueng nyang na di Aceh ka jeuet lawan terhadap Aceh Merdeka. Pakon? Ya, karena ka tapeulawan dari phon. Ya, mungkin lagèe nyan lah leubeh kureueng. Seubeutôi jih le catatan nyoe, Pak, cuma lôn pikir bèk panyang that lôn pih. Nah, namun di akhir lôn cuma berharap, nyoe lôn berharap that-that. Tanyoe Aceh cit the pride nyang na rayeuk. The pride nyan adalah kebanggaan. Jadi geutanyoe sabe bangga dengan masa lalu, tapi tuwoe dengan berdamai dengan keadaan masa jinoe. Geutanyoe harus jeuet tameudamé. Pakon? Adalah agama geuyue meudamé. Teuh geuyue meudamé ketika Allah geubri geutanyoe kaya, geutanyoe harus bersyukur. Tapi ketika geutanyoe geubri gasien, geutanyoe pih harus berdamai dengan gasien nyan. Hanjeuet beungéh teukeupô. Nyan meumakna meudamé. Tapi ketika geutanyoe gasien kiban, tamita cara geutanyoe jeuet tateubiet dari gasien nyan. Ateueh ikhtiar tanyoe dengan doa kepada Allah, hinan tamita rau. Maka nyoe meunan cit. Jadi, geutanyoe uroe nyoe bèk sampai putôh asa. Dan lôn pike meunoe Bang Fadlun. Lôn bangga lôn uroe nyoe mantong na ureueng-ureueng nyang tem peugah teuntang Aceh Merdeka. Dan mudah-mudahan justru deungon na ureueng-ureueng nyang meukalam Aceh Merdeka gèt bak media sosial maupun bak media mainstream, nyoe akan jeuet keu bargaining bagi Aceh. Paling tidak mantong jeuet na ureueng-ureueng nyang ancam Jakarta hai. Nyan bèk sampai ureueng-ureueng luwa kamoe yue preh ni kamoe dalam. Nyoe kan bargaining. Nyan mudah-mudahan juga geusahuti lé ureueng dalam. Arti jih nyoe kan meunyoe taneuk peusalah, geutanyoe cit mandum salah tu ureueng nyoe. Lôn yakin Bang Fadlun, lôn pribadi pih walau pih kon ka hayeue that-that, paling tidak na rau pih nyang tuwoe tapeubuet. Padahai jeuet tapeubuet, ka tuwoe tapeubuet. Artinya bagian kesalahan cit. Bang Fadlun juga, lôn yakin juga pasti na kesalahan. Bahkan meunyoe lôn ngon droeneuh mungkin leubeh rayeuk Bang Fadlun lah. Karena Bang Fadlun ureueng nyang leubeh toe deungon perjuangan. Lôn pike lagèe nyan lah. Arti jih geutanyoe bèk sampai hanya mengandalkan the pride. Bèk lalè ngon the pride. Tapi kiban cit, meunyoe memang taneuk tueng Aceh Merdeka, maka ureueng droeneuh nyang kana rau lakukan. Kamoe nyang kira-kira neueu na potensi neurangkul. Neurangkul kamoe. Lôn yakin saat Wali geupeudong Aceh Merdeka, geumanfaatkan ASN-ASN nyan. Geumanfaatkan awak-awak nyang duek lam kantô bupati. Geumanfaatkan teuntra-teuntra nyang sôk bajèe ijo loreng nyan. Geumanfaatkan polisi-polisi nyang memang polisi dari Indonesia. Dan terbukti, pada akhir jih le nyang desersi, le nyang meubalap keudeh keu Aceh Merdeka. Jadi lôn pike lagèe nyan lah dari lôn, lôn pike hana peureulèe kreueh-kreueh that, tapi poin nyang peureulèe saban-saban, mudah-mudahan kan adak na pih perbedaan, nyan hal nyang lumrah, hal nyang lumrah. Dan lôn yakin di Aceh hana anti ngon Aceh Merdeka. Tapi uroe nyoe nyang teujadi adalah keudegian. Sangking dege geuh. Gadoh bak tapeugah mantong, nyan dege ureueng. Bak akhir jih, rakyat bèk sampai tapeugah nyoe ka keunong peungeut bak partai, tapi kemudian geupeungeut lé ureueng Aceh Merdeka lom. Bèk sampai trok bak tingkat nyan. Lôn pike jeuet lagèe nyan dari lôn, nyoe lôn pih mungkin ka mulai teungeut lôn. Gèt, Bang Fadlun dan rakan-rakan nyang laén, Ayah, meunyoe memang lôn duek siat, abéh nyan mungkin lôn treun. Silakan Bang Fadlun, atau rakan-rakan nyang laén. Teungku Hasyim, jeuet lôn bi tanggapan langsung atau na ureueng laén lom? Kiban, Yang Mulia Teungku Hasyim. Meunyoe na teunamah daripada nyang laén, jeuet neuteumanyong laju, silakan teumanyong. Atau na koreksi peue mantong nyang na uneng-uneng lam pikeran droeneuh, silakan teumanyong laju, mangat sigoe geujaweueb lé Teungku Agam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Mulia. Bansa lôn, bansa saya di dunia. BO Bang Fadlun, beutôi lagèe geupeugah Bang Saiful antara, jadi nyoe bak lôn ka seb geupeungeut lé ureueng-ureueng nyoe nyang partai, bèk sampoe ureueng peujuangan uroe nyoe pih geupeungeut. Dan Wali pih keu almarhum geupeugöt peujuangan, geupakat ulama-ulama dan bansa Aceh geupeugöt hubungan diplomatik dalam nanggroe dan juga luwa nanggroe. Jadi kamoe uroe nyoe dari bansa Aceh uroe nyoe dan peureulèe uroe nyoe nyang teuh beuna solusi untuk ke depan jih bagi ureueng peujuangan. Nyang bagi ureuëng perjuangan. Lôn sidroe selaku masyarakat biasa bansa Aceh nyang ikut ideologi Aceh Merdeka, nyang dulu pun nyang lôn ikut sejarah-sejarah nek lôn, ubak almarhum, oke, lôn teupeu lah sejauh sikrek dua krek tentang Aceh Merdeka. Jadi tulông bi arahan silagée almarhum. Na tentera, na polisi, na pemimpin, na panglima, mandum-mandum na. Tapi uroe nyoe ata nyan hana lé. Bagi ureuëng nyang ka blah deh, biarkan blah deh. Tapi nyang ureuëng nyoe beuna geubi lah saboh peunutôh dan saboh terang bahwa kamoe na, nyoe na panglima empat i luwa atau dalam nanggroe beuna. Jadi nyan sagai struktur-struktur negara dan harus beuna. Gét Yang Mulia, ék na mantong, terima kasih leubeh nyang kureueng. Assalamualaikum. Gét, Teungku Agam, silakan ditanggapi laju. Gét, alhamdulillah, kru seumangat mandua droe ureuëng syiek lôn, gurée lôn, Teungku Saiful Antara dan aneuk pun Batée Itam. Nyang ulôn peumulia mandum nyang na lam komal nyoe. Nyoe kan keusan tanyoe uroe nyoe adalah ta-sharing informasi menyangkut tentang neuduek negara Aceh dan tentang hak bansa Aceh dan wajéb tapeugah. Malah meunyoe hana soe peugah lé tanyoe, nyoe tanyoe kan ka gadôh rasa tanggong jaweueb geutanyoe secara moral dan politik dan secara meuagama teuh. Jadi ketika geutanyoe tabuka nyoe mandum, karena kan lakée ma, padum boh stakeholder nyang udeb di Aceh nyan teumasok komponen bansa Aceh. Jadi watée taterangkan tanyoe kan setiap perjalanan perjuangan nyoe nyang ulôn peumulia droen Teungku Saiful Antara bunoe, teuka lôn jaweueb ata Teungku Batée Itam. Di sinan na komponen ulama masih, na komponen teungku biasa, na ustad, na berbagai intelektual spiritual, intelektual spiritual. Di sinan harus menjadi panutan. Kiban cara takalon nyan na indikasi dan indikator sebagai ujung tombak lah meunyoe main bola. Striker ikheun lam nyan, apa ikheun, penyerang ikheun tanyoe. Walaupun memang 11 untuk 1, 1 untuk 11 untuk memenangkan sebuah klub atau kesebelasan. Uroe nyoe nyang jeuet keu panutan bansa Aceh adalah ulama. Tatanyong keunoe peran jih, kan nyoe kan koreksi, kan benci nyoe. Dak ureuëng hana muphom kana watée tapeugah nyoe. Pakon ulama jameun watée geukalon Belanda nyoe ulang atas. Kan na nyang hana deungoe mungkin, na pih nyang ka deungoe ka tuwoe. Hana peue-peue. Dia that-that that banyoe. Sabab Quran mantong Quran thot, Allah teumatong Allah thot, ma teumatong ma thot, yah teumatong atas thot, mandum. Cuman penjajah nyang beda. Nyan masalah jih. Man pakon di penjajah nyang beda nyoe jih iduek i Aceh 78 thon. Pakon? Why? Why? Meunyoe bahasa gob. Ha? Masalah jih geutanyoe harôh takalon uroe nyoe takorek, taevaluasi. Arti evaluasi nyoe peue nyang jeuet keu kendala. Sementara nyang cerita Aceh Merdeka nyoe kon ureuëng tokoh hebat. Ilôn ka hana hebat lôn. Cuma watée lôn kaji-kaji, sehingga pakon tempat-tempat sakral nyoe jeuet dimanfaatkan lé penjajah menjadi semacam dirangkul lagée cerita Teungku Saiful bunoe. Man di wali teuka lé geurangkul. Masa wali nyan, peue ikheun lam bahasa, masa wali beda ngon masa uroe nyoe. Uroe nyoe ka thon milenium, ka 21 century ikheun, ka 21 abad donya nyoe ka nyoe taikuti dari tahun Masehi. Sabab tahun Masehi nyan icok watée geusalib Isa Almasih. Ha? Jadi, meunyoe taikot dari Tok Adam, Nabi Adam, ka meuhana-hana soe tudum umu donya uroe nyoe. Ha? Nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Jadi, geutanyoe takoreksi trok uroe nyoe, pakon Jawa nyan jiiduek 78 thon. Kon peue salah nyoe, nyoe kan taevaluasi. Peue arti evaluasi jih? Kalangan di masyarakat Aceh nyan nyang paling dominan dan sehingga masyarakat awam nyan tunduk dan patuh keu soe nyan. Oh, Teungku Hidayah, Teungku nyoe, Teungku jih maksud. Atau bak rumoh sikula, na intelektual kampus, ikheun akademisi. Karena nyang jeuet peuteupat peunyakét ureuëng Aceh nyang paling rayeuk uroe nyoe, zalim dan bangai. Nyang jeuet peuteupat bangai nyan intelektual. Intelektual akademisi. Nyang jeuet peuteupat zalim nyan ulama. Geutanyoe hana beunci teuh ulama nyan ureuëng peutrang udeb geutanyoe, tapi ureuëng peuturi Tuhan. Hai na ileumé tauhid inan, na ileumé fikih inan, na macam-macam tameurunoe. Mandum ureuëng Aceh nyang geuteupeue. Tetapi pakon berjaya Indonesia 78 thon? Kan jeuet takoreksi. Berarti na di sinan hana perlawanan. Tabiarkan. Maka lôn kheun tikoh, karena memang tikoh jih tamong lam rumoh. Ka jeuet keu peunyakét. Bacut-bacut, bacut-bacut, sampai ka meu-ék tikoh maksud. Beudôh ureuëng geutanyoe, hana geupeuteupat tikoh, geupeugleh ék jih. Ka keujadian uroe nyoe. Ureuëng di Aceh rata-rata geupeugleh ék tikoh. Supaya jeuet geuseumayang, geusampôh, geusampôh. Tapi tikoh geubiarkan. Ha? Icue tanoh teuh, icue nyoe, icue jih sampai ikirém tikoh-tikoh laén u Aceh nyan. Meuribèe ikirém tikoh laén. Na departemen droe awak nyang urus transmigrasi nyan. Nyan geukheun seunjata hana imuthu. Jeuet dijajah Aceh melalui secara transmigrasi. Ha, lé icok nanggroe, dicok tanoh, ipeudong rumoh jih, ima aneuk inan, imeukawen sampai jadi asimilasi. Assimilation. Jadi ketika nyoe terjadi Teungku meutuah dan Teungku droe Teungku Saipul nyoe, lôn kon beumakna Teungku Saipul nyoe doubling sujih. Lôn kon beumakna bahwa pakon wali hantong geupeugah lagèe droeneuh peugah, lôn kon nyan masalah jih. Peue kheun dalam pepatah Melayu. Pemimpin ada masanya, masa ada pemimpinnya. Meunan cit watèe-watèe nyang geutanyoe koreksi nyoe, wali hana geuteumé peugah koreksi nyan, karena dalam tahap nyang pemantapan dan merangkul untuk mencapai cita-cita kemerdekaan dan geupeurunoe aneuk bangsa supaya pendidikan negara Aceh nyoe itamong lam utak-utak ureueng Aceh. Nyan tugaih wali jameun sebagai proklamator. Meunyoe lagèe lôn, lôn pike hana lé tugaih nyan. Tugaih uroe nyoe pitrok cikoh, ka taturi tikoh, ka taturi antek, ka taturi penjajah, dan ka taturi banmandum dengan penjelasan dasar ideologi nyang geumai lé wali. Jadi tahap wali adalah pemantapan ideologi, tahap geutanyoe picrok, picrok tikoh nyang ka taturi berdasarkan ileumèe ideologi. Ideologi peue? Ideologi Islam dan ideologi Aceh nyang ka lheueh geupeutrang mata lé droe geuh wali. Maka wali banmandum geurangkul sekalipun pencuri. Maka keu le dalam situasi nyang bèk tapeugah lah. Kon hana mamandum ureueng tanyoe nyang sempurna, teumasok lôn. Karena tanyoe kon makhluk sempurna. Jadi sesuai dengan akidah perjuangan pada tahap 4 Desember 1976 adalah tahap pemantapan ideologi. Sehingga beranjak menjadi tahap pemantapan, peue kheun, teritorial, tahap pemantapan tempur, tentera, geubentuk tentera, geubentuk nyoe, geubentuk jih. Maka nyoe na saboh strategi nyang jeuet lôn sharing bak ureueng droeneuh. Pakon Indonesia jeuet iduek i Aceh nyan? Phon dikirém jih badan intelijen jih. Oleh nyan dikirém badan pemantapan teritorial jih, nyan baru dikirém tempur jih, baru dikocok banmandum situasi di Aceh nyan, sehingga mental-mental para pejuang geutanyoe na nyang sebahagian mental juang, na sebahagian mental siteungoh-siteungoh, na nyang langsung lumpuh dan runtuh jih. Sehingga terkibuli dengan berbagai propaganda penjajah, sehingga seakan-akan, "Alah, bèk lé tamuprang hai, Indonesia nyan keu ureueng Islam cit." Nyan kan hai teubiet lam babah ureueng Aceh uroe nyoe. Hana peue-peue. Oh, itu jih keupeue tamuprang sabe-sabe Islam teuh. Untuk tanyoe nyan bèk talawan pemerintah nyang sah. Kan akai teubiet kalimat nyan uroe nyoe. Nyan geukheun nyan ureueng lagèe nyan, nyan hana muphom ideologi negara Aceh, hana muphom ideologi Islam Aceh. Apa kheun, hai ideologi pemantapan negara lah. Menyangkut dengan sovereign state geutanyoe, meunan Teungku Saipul. Jadi nyang lôn peutrang nyoe kon beumakna ilôn, oh, kalau hantam nyang hana-hana beutôi kon. Tanyoe na prinsip. Ketika takheun soe mantong nyang bantu penjajah, berarti jih antek penjajah. Kan nyan prinsip. Beurangkasoe mantong, hana piléh pareut. Hana meucéh si A, si B, atau ulama, atau kon teungku, atau kon mata, ateueh nan soe mantong nyang ka dimeungon ngon penjajah jih antek penjajah. Pakon nyoe tapeugah, sabab uroe nyoe pakon anco Uni Soviet. 15 boh nanggroe peucah menjadi Ukraina, Azerbaijan, Kazakhstan, Slovenia, macam-macam. Pakon? Karena awaknyan lagèe nyan dipeugah strategi untuk diprang nanggroe nyang adikuasa, nyang super power. Karena Soviet nyan, nyan anggota PBB, jih iduek bak anggota hak veto. Jih memiliki kekuatan tentera jih luar biasa. Ikheun nyan super power awaknyan. Ikheun berjih karena fakta integritas pertahanan Eropa Timur, nyang ikheun Pakta Warsawa. Ureueng hana lé. Ka tinggai NATO cit, Pakta Integritas Eropa Barat yang dikomandoi oleh Eropa Uni dan di likot jih Amerika. Jadi ketika strategi nyang lôn peugah nyoe tujuan jih cuma saboh, supaya strategi propaganda Indonesia atau sipa-i nyan hanjeuet dijak peugöt mental-mental ureueng Aceh nyang mental-mental nyang peugah meunoe, "Hai, bèk ka poh lôn, bèk ka poh lôn," meutete keudeh bak ureueng. Hanjeuet. Tanyoe ureueng po nanggroe, bèk bak takalon pencuri ban takalon tikoh kayô, tikoh kayô, tikoh pencuri. Nyan nyang lôn peugöt strategi ureueng nyoe adalah untuk memantapkan mental ureueng Aceh nyan ureueng po kon ureueng kalam nyan. Nyan takheun nyan, beurangkasoe mantong tanyoe hana piléh pareut. Ateueh nan ureueng ka ibantu penjajah jih ka antek, meunurot lôn, cara strategi lôn meurunoe. Karena mamandum Eropa Timur uroe nyoe nyan, Ketakutan terhadap Uni Soviet oleh Presiden Gorbachev nyan di berbagai strategi dipeugét nyan. Tetapi karena na strategi baru yang dilawan oleh 15 boh nanggroe nyoe, fuak. Sedangkan Uni Soviet 800 thon ka teudong nanggroe. Indonesia baru seumur jagung nyoe keunan nyoe, 78 thon. Dalam 178 thon jih pun nanggroe bangkrut. Arti jih ka kolap uroe nyoe dengan utang berbagai. Sementara general resources jih ka dipeusewa, dipeujih macam-macam, ExxonMobil, banmandum dikuasai 2% lé ureuëng-ureuëng leubeh kheun istilah jih oligarki. Sementara rakyat biasa payah plueng, yak jeuet keu TKW, jeuet keu nyoe, jeuet keu jih. Hana dinikmati nyan general resources jih, ikheun sumber daya alam nyang kaya raya dengan minyeuk, kaya raya dengan macam-macam jih. Jadi nyoe peureulée tanyoe strategi, seperti jih lôn hana lé cerita strategi. Hanya pemantapan mental nyang ka lheueh geupeugah lé Wali, cuma Wali hana geuterjemahkan melalui pakon hana geusentuh-geusentuh nyang sifat jih nyang sakral bunoe, tempat-tempat nyang sakral, tempat-tempat nyang tabu, termasuk wilayah-wilayah agama, wilayah dayah dan mandum. Karena menurut kajian lôn, ulama jameun dan dayah jameun menciptakan mujahid-mujahidin fisabilillah Aceh, tentara Islam. Lagée awak Hamas cipta uroe nyoe, icipta, icetak, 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 icetak. Lagée dia peugah kueh. Tapi uroe nyoe na. Nyan nyang jeuet keu tanda tanyong lôn kan beubarti. Geutanyoe kan takoreksi karena meunyoe taharap bak intelektual kampus hana lé jih. Awaknyan dari pun SD sampai universitas nyan ka dikeureuja bak Jawa dan nyan urusan lé ngon kemerdekaan sekalipun dalam até jih cinta Aceh, sayang Aceh. Tetapi untuk icok resiko ka kureueng. Lôn kira nyoe meunyoe map, ta-mapping, pemetaan, awak kampus nyan dalam 1% na lah cinta that keu Aceh. Tetapi 99% awaknyan ka hana lé, menurut. Teuma treb keupeue taungkapkan riset geutanyoe. Ha, meunan Teungku Saipul, nyan saboh. Hana lôn kurangi rasa hormat lôn keu teungku-teungku geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe. Tetapi nyoe peureulée geuevaluasi, peue ka seulama nyoe 78 thon, peu kheueh lalée di dayah, peu kheueh lalée ngon peulaén nyoe hana tateupeue tanyoe. Karena ketika tateupeue nyan, ketika singoh ka beureutoh prang mungkin di Aceh. Hana tateupeue tanyoe. Tapi meunyoe nyan gohlom keujadian kan hana tateupeue cok. Kesimpulan, menyangkut dengan pertanyaan Teungku Batée Itam bunoe. Teungku Batée Itam, lakée meu'ah, peue nyang poin nyang droeneuh tanyong bunoe. Jeuet ulang bacut. Yang Mulia, dari almarhum Teungku Muhammad Hasan Isra geupeugét hubungan diplomatik dalam nanggroe dan juga u luwa nanggroe. Jadi, kamoe uroe nyoe butuh dalam nanggroe uroe nyoe ho meuseutôt, ho meuseutôt. Peue jak reublah wie, nyang lagée tapeugah meunoe, ureuëng-ureuëng nyan nyang ka jak blah wie, peue kamoe jak reublah uneuen. Jadi, uroe nyoe kamoe di Aceh uroe nyoe butuh peumimpin nyang beutôi-beutôi peumimpin. Nyang lagée geuba garéh lé indatu Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyan seulaku kamoe aneuëk bansa uroe nyoe, seulaku lôn pribadi, nyan sagai peureulée ho meujak kamoe-kamoe nyoe. Toh peumimpin-peumimpin kamoe dalam nanggroe uroe nyoe. Nyan Yang Mulia, gét, teurimong gaséh. Nah, buka mic, Teungku Agam. Buka mic. Oh, ma, ka bunoe lôn peugah haba hana buka mic. Lakée meu'ah. Oh. Jadi, lôn ulang bacut, Teungku Aneuk Batée Itam. Jadi, menyangkut dengan pribadi geutanyoe dan menyangkut dengan jamaah di dalam perjuangan menurut lôn. Geutanyoe phon na rasa tanggung jawab pribadi tu, sesuai tameusumpah. Keudua, geutanyoe peureulée sisa peukong jamaah. Jamaah peue kira-kira uroe nyoe? Lôn ka hanjeuet lôn arahkan droeneuh nyoe neupiléh. Ureuëng nyoe, nyoe ka 5, 6 boh thon ka, 5 boh thon di luwa. Hanjeuet lôn arahkan, nyoe banmandum bak droe teuh. Karena rasa tanggung jawab pribadi dan tanggung jawab kolegial geutanyoe, jamaah geutanyoe nyoe na. Maka uroe nyoe, ureuëng Aceh nyoe di dalam untuk geupeukong jamaah institusi perjuangan Aceh nyoe, dalam konteks Aceh nyoe, nyoe geutanyoe kan, kon berarti lôn harôh lôn arahkan ureuëng droeneuh kon. Lôn kan hanya sebatas lôn peugah nyoe bahwa meunan kheueh menurut kaedah dan ideologi serta pemantapan cara geutanyoe seumike nyoe peue kheueh beutôi-beutôi bansa Aceh, peue hanya sebatas geutanyoe hanya tateupeue saja. Na ureuëng peureulée dideungoe, malah peureulée dikomplain, peureulée nyoe, peureulée jih. Tetapi jih hana peureulée Aceh nyang beumeurdeka. Ha, watée tapeugah keumeurdekaan nyan jih meurasa tersinggung kadang. Geutanyoe hana jeuet keu beungéh ata nyan, sabab nyan kita huköm. Geutanyoe hana jeuet keu Ha, jadi persoalan droeneuh tanyong ho arah jih, peue nyang ka lheueh geupeugah wali cukup gét. Uroe nyoe tinggai pasti na perwakilan-perwakilan luwa di dalam dan di dalam u luwa. Nyoe peureulée bak droeneuh keudroe, tergantung bak droe. Di lôn hana jeuet lôn arahkan. Karena nyoe menyangkut dengan pilihan toh nyang paling bijak terhadap keputusan droe keudroe teuh geutanyoe. Kiban cara geutanyoe taberjamaah, kiban cara geutanyoe tapeukong mental spiritual geutanyoe di dalam perjuangan geutanyoe. Meunan lé Teungku nyan. Teungku Aneuk Batée, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Göt, göt, göt. Bunoe Teungku Agam hana neupeugah watée geutanyoe, wali pun na geujok bak aneuk geuh peunutoh. Na geutanyoe Teungku Saipul bunoe nyan hana neupeutroh bak gobnyan. Karena gobnyan mungkin payah bacut. Katakan wali hana geujok bak wali waréh, geujok bak bansa Aceh. Nanggroe Aceh bak bansa Aceh geujok. Nyan, hana neupeutroh keunan bunoe ka geuteun tu. Nyang ka beutôi nyang droeneuh peugah jeuet, hana peue. Cuman Teungku Saipul mungkin ka geutreun. Kan inoe meusti lagée aneuk wali, Teungku Karim meusti. Nyan kan tinggai inoe meusti di teungoh ngaja di Columbia University. Taeu gobnyan pih, ilôn pih ka hana jeuet lôn peugah bahwa perjuangan nyoe milik aneuk wali atau tanggung jawab wali, tanggung jawab bansa Aceh menurut kajian geutanyoe kan, ilmiah that cit nyang beutôi jih. Karena di kerajaan Aceh nyan beda ngon kerajaan Jepang. Meunyoe kerajaan Jepang nyan jih kan raja monarki awaknyan, meunyoe menyerah raja ai, lagée kejadian nyoe Dabling, nyoe Dabling. Lam dunia jih pun mati dah. Jadi beda kerajaan geutanyoe Teungku, kerajaan apa? Kerajaan Jepang dengan kerajaan Aceh. Dengan kerajaan Jepang, kejadian dibom oleh Amerika, bom atom yang kejadian Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus 1945. Ketika Raja Naruhito nyan menyerah, banmandum payah plueng Jepang kan. Di akhé jih kan terjadi kevakuman daerah di sebenarnya di seluruh Nusantara nyoe tanggal 16 April bendera biru tinggai merah putih di Jalan Pegangsaan Timur 1945 kan, oleh Soekarno dibentuk BPUPKI, Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan awaknyan, dalam 2 uroe ka dinyatakan proklamasi kan. Karena ka iplueng Jepang. Akhirnya terjadi agresi dan sampai 49, 27 Desember 1949, karena terjadi perjanjian konferensi meja bundar yang penyerahan kekuasaan RIS. Jadi, meunyoe masalah Teungku Karim nyoe, lôn kira han, kon 100% tanggung jawab geutanyoe, menurut lôn, tapi kon 100% tanggung jawab aneuk wali. Nyoe tanggung jawab bansa Aceh dan tanggung jawab geutanyoe banmandum nyang merasa droe teuh bansa Aceh. Meunan ilée menurut lôn. Maka jih ka lheueh geupeugah ureueng Aceh, bansa Aceh hana tutoe droe ilée. Nyang keu nyoe peugah. Takkan geuyue tanggong jaweueb bak aneuk wali. Takkan droe geuh wali hana geuyue tanggong jaweueb bak aneuk, geuyue tanggong jaweueb nyan tanoh Aceh bak bansa Aceh. Harta ureueng Aceh, harta bansa Aceh. Cuma watèe peugah, kai peugah tanyoe, peue keu, ortodok plus ipeugah. Nah, nyan ipeugah, geupeugah lé na buku sajan. Nyan na buku kon geutupat ayat jih. Kon hék dia nyan. Kon BO nyang mulia. Jadi nyang jinoe siat di luwa lé keulompok-keulompok nyang dari LSM, FF, hana ka dipeumeukeun pih, dan nyang keulompok-keulompok Habib, nyang keulompok-keulompok nyang laén-laén lom lé keulompok. Jadi nyang yub nyang kamoe-kamoe dalam nanggroe nyoe memang toh nyang beutôi-beutôi nyang bri peurintah dan hana, tapi nyoe almarhum wali droe langsong. Ya, jadi meuri nyoe wali negara. Ya, ban nyoe uroe nyoe hana meuri toh wali negara uroe nyoe nyang di luwa dan juga nyang di dalam toh panglima. Gét nyang mulia. Ah, gét, gét lôn jaweueb kan. Kan meunyoe droeneuh meurasa wali Muhammad Hasan di Tiro nyan ureueng peubleuet mata teuh, rauh, nyang ka geumè gobnyan, berarti soe jak nyang rauh gobnyan jak, nyang keu nyan payah taikot. Berarti taikot rauh wali nyang ka geupeubuet wali. Berarti toh ureueng nyang ikot rauh nyan, nyang keu nyan payah tajak. Nyang meunan berarti rauh nyan sisat troh bak tujuan. Meunyoe tajak rauh laén, sisat teuntèe hana troh bak tujuan. Gét meunan. Silakan nyang laén-laén lom, cit kalam laju. Kalam laju. Assalamualaikum, jeuet lôn kalam bacut, Ayah Hasyim. Silakan, silakan. Bang Falun bacut lah. Ka taduek sinoe. Nyoe Bang Falun na lôn teumanyong bak droe bacut. Meuseu sebahagian tokoh-tokoh intelek politik ureueng geutanyoe nyang di luwa, meuseu hana geumufakat untuk kiban cara geupeugah seucara rahasia lah untuk nyang di dalam dan ngon nyang di luwa, nyang mungkin han jadi publis kan. Untuk geurangkul kiban cara untuk nyoe akan ukeue. Jadi, meunyoe lagèe nyoe kan sabe-sabe meuseu lagèe rakyat nyoe hana jituho arah. Jadi, meuseu peureulèe tateupeue cit silapeh sebagai droeneuh ureueng na di dalam kabinet nyan lah. Jadi, hana ingin mencuba ureueng nyoe meuseu sama geurangkul ahli-ahli politik nyoe ureueng dalam, bèk nyang di bawah nyoe nyang wateuh lé. Maupun nyang di dalam takira nyang wateuh laju. Hana ingin tu geupike keu akan ukeue nyoe. Untuk peusaboh untuk Aceh Merdeka. Walaupun nyan hana geupublis bak masyarakat ilèe. Nyoe peureulèe tateupeue silapeh na Bang Falun. Teungku Hasyim, peue jeuet bri tanggapan langsung, peue na ureueng laén lom? Na ureueng laén lom, silakan, ngat tiga geujaweueb. Teumanyong laju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam raya Idul Adha, ya kan? Lakèe meu'ah lahé batin, na silap lidah, salah kata kadang. Yang pertama, Ayah Hasyim, kan? Bang Fadlun, yang mungkin ya dengan karena kebodohan dan ketidaktahuan lôn sehingga terjadi segala macam kan. Jadi, lôn rasa hana masalah karena nyoe sebagai ureueng Islam, talakèe meu'ah nyan hana rhot harga diri geutanyoe. Ka nyoe meunan deh. Cuma meunoe Bang Fadlun. Meunurot lôn simak-simak, nyang droeneuh peugah memang kebanyakan jih beutôi. Tapi dalam sistem droeneuh peugah adalah tentang sejarah atau ideologi atau pemikiran. Cuma meunoe Bang Fadlun. Bagi lôn, meunyoe sejarah nyoe pribadi lôn peugah hana that mengerti, tapi lôn rasa mandum ureueng Aceh jiteupeue tentang sejarah geutanyoe bahwa saboh nanggroe. Cuman nyang lôn butuhkan jinoe Bang Fadlun, pribadi lôn peugah, lôn kon beubeuntuk organisasi Bang Fadlun. Lôn peureulèe jinoe lagèe Wadi peugöt, beuna struktur nanggroe. Beuna Perdana Menteri, beuna Meuntroe Péng, Meuntroe Wilayah, Panglima Prang, nyan ilèe beuna, masalah hana jalan, oke, jalan bacut-bacut. Tapi nyan nyang penting na, maka na ho tameukumpol. Jinoe, meunyoe nyan hana, ya, mungkin lôn rasa ya pembicaraan keu pembicaraan semu. Ya cuma lagèe-lagèe ureueng droeneuh peugah tentang ideologi sejarah-sejarah mantong. Dan meunurot lôn sejarah nyan pih ada hana tadeungoe, tameubaca, tacari tahu pih bisa tateupeue. Cuma nyang tapeureulèe wadah ataupun teumpat untuk tatampông aspirasi sejarah nyoe. Nyan kiban cara, na pat tapeuduek, na pat tapeukong, meunyoe hana wadah percuma. Tumpah, oh, lôn peugah lé droeneuh, tumpah hana pat tatampông. Nyan, jadi meunan maksud lôn, tanyoe beuna wadah teumpat tatampông nyan. Jadi bèk bentuk organisasi, bèk bentuk kelompok. Nyan meunan. Na cara, nyan lôn nyang penting bak lôn. Karena meunyoe ka na wadah, aspirasi nyoe nyang neupeugah-neupeugah lé droeneuh, mandum na pat diserap, na pat tapeutanggungjawabkan. Jadi meunyoe meubentuk organisasi gitu kan, po nyoe daroe, po jih daroe, jadi hana saboh kesimpulan nyang bulat keu ureueng Aceh. Ha, oke. Lôn teuntang nyan meunyoe jeuet pencerahan bacut juga, terima kasih. Göt, silakan, Gubernur. Silakan, Gubernur. Alhamdulillah, kru seumangat keu Teungku TikTok meunan cit, seulamat uroe raya, taqabbalallahu minna wa minkum. Maaf lahé batin cit keu droeneuh. Meunan cit keu Teungku Rincong. Lôn kira antara dua droeneuh nyoe kan rab saban. Su-eu jih kan. Cuman nyoe kan tanyoe ka sharing. Nyang puaih pane na puaih. Meunyoe lôn baru puaih, meunyoe Aceh ka merdeka. Nyan titik de pikheun, destination geutanyoe lah, tujuan geutanyoe, common goal geutanyoe, tujuan bersama. Meumandum bansa Aceh, tang hana bansa Aceh, hana galak Aceh nyang merdeka. Kecuali memang ka silap geuh, jeuet ta, atau ka pingsan geuh, jeuet tapeuubat kan? Biasa. Menyangkut dengan wadah ataupun pakiban uroe nyoe ho aneuk bansa nyan geumumat, Bunoe kali tapeutrang cit, peukara uroe nyoe kan contoh lôn peugah, hai lakée meu'ah. Tapi teutap ateueh nan bansa Aceh diberjuang, peu kheueh secara individual, peu kheueh secara pengorganisasian, peu kheueh secara bernegara. Geutanyoe nyoe teutap tahargai. Arti jih, ateueh nan mantong mie mantong ipicrok dikoh, teutap sayang tanyoe keu mie nyan. Tapi meunyoe mie ka imeungon dikoh, nyan ka payah tapeugét kali-kali keulayi kan. Jadi arti jih uroe nyoe, le takalon uroe nyoe ka lahé padum boh komponen bansa Aceh nyang geupeunyata droe sebagai Perdana Menteri na dua boh, peue kheun Majelis Nanggroe na saboh, lheueh nyan peue ASNRF ikheun presidium. Awaknyan kan sistem jih kolektif kolegial. Nyata lalu ketua jih Teungku Arif Fadilah. Na Teungku Musanna, na Teungku Gurée Rahman, na Teungku Bang Yusra, na Teungku Utoh nyang di luwa. Dan di dalam pih pasti ureuëng nyoe na ureuëng-ureuëng peungikut droe cit. Dan uroe nyoe pakon lahé nyan. Beda dengan zaman wali. Wali nyoe kan sebagai pelopor, peubanding jih beuh. Jadi konversi peubanding jih meunoe. Menurut nyoe, tanyoe kan ta-sharing. Nyoe pih salah, bèk neupeusalah lôn. Karena bèk na seutôt lôn, seutôt perjuangan. Nyoe tanyoe kan sharing. Karena di sinoe geutanyoe hana peureulèe tameudawa. Oh, meunyoe lôn peugah salah, bèk neucok, bèk neuhujat lôn, lôn pih hana lôn hujat droeneuh. Nyan meunan mantong tanyoe, keupeue tameuhujat-hujat. Arti jih bèk tapeusalah beutôi uroe nyoe. Tateupeue salah beutôi tanyoe watèe ka teudong nanggroe, soe salah, soe beutôi. Dan tanyoe jeuet tamé peukara ipoh ureueng Aceh nyan bak Mahkamah HAM Internasional. Nyan mungkin na ileumèe ata nyan. Man tanyoe ka hana mungkin taungkapkan di sinoe lam komal nyoe bagaimana cara tamé penjahat kemanusiaan, penjahat perang nyang ka lheueh dipoh ureueng Aceh ka meureutoh ribèe. Belum karena saboh bukti diakui lé rejim Jokowi. Nyan jeuet keu catatan bagi lôn dan bagi bansa Aceh nyang berjuang keu Aceh. Nyan untuk taselesaikan. Maka menyangkut wadah nyang tanyong lé droeneuh mandua droeneuh nyang ulôn peumulia, Teungku Titop dan Teungku Rincung. Nyan ka na seubeutôi jih. Dan di dalam pih na, cuman dalam sistem perjuangan, barangkapat mantong nanggroe, nyang terbuka meulinteng lagèe geutanyoe adé padé ka hana. Meunan cit lagèe awak Papua. Lôn teupeue awak Papua na peucah dua, bukan peucah. Perjuangan awaknyan na 12 boh komponen, 12 boh kelompok. Na Papua Council, na TNPP, macam-macam. Di Australia, na di Melbourne, di Sydney, di Auckland, di Amerika, di Sweden, di Belanda. Awaknyan na cit. Tapi uroe nyoe ka beusaboh awaknyan, karena ka beureutoh prang.